ayutawwila alaihi hasratahu wa man jawaza al-arba'ina wa lam yaghlib khairuhu syarrahu falyatajahhaz ila an-nar. Ini hadis Nabi yang pertama di dalam kitab ini. Ciri-cirinya Allah berpaling daripada hambanya, bini-bini atau laki-laki, yaitu si hamba itu menggunakan waktu mengarja, memander, nang kadada faedahnya. Jadi orang yang membuang-buang waktu ada menggaduhi lagi Tuhan. Tapi kalau Tuhan menggaduhi, wah ada mau mengarja, memandar, nang kada berfaedah. Dan sesungguhnya seseorang yang lewat satu saat daripada umurnya mengerja lain dari ibadah, la jadirun sebenarnya ayutawila bahwa memperpanjang ia alai atasnya hasratahu akan kerugiannya. Jadi umurnya itu menambah kerugiannya. Buktinya isinya luput, bini-bini atau laki-laki habis itu. Jadi umurnya itu menambah kerugiannya. Buktinya isinya luput, bini-bini atau laki-laki habis itu. Jadi kita berpikir masing-masing aja, guru kah, bini guru kah, anak guru kah, berpikir-pikir ya. Apa aku nih jam ini na ibadah kah kada kah? Munnya kada ibadah menambah rugi. Mutalaah kitab kah? Kitab tadi mutalaahi banyak didapat betakun non guru. Ini kada mutalaah juga di rumah, di sekolahan kada betakun juga di bawah anak bujur. Dan siapa aja yang lewat umurnya 40 tahun dan kada banyak kebaikannya dari kejahatannya, silahkan ia mensiap-siapkan dirinya masuk neraka. Jadi kalau umur 40 tahun banyak ibadah daripada yang lain. Ini batas 40 sudah. Sekalinya umur 40 bahimat mengurusin yang tertinggal macam apa ruginya. Nah itu hadis pertama. Tandanya Tuhan berpaling dari hambanya, yaitu berbembang si hamba dengan sesuatu yang tidak ada faedahnya. Kalau seseorang satu saat daripada umurnya lewat diisi bukan ibadah, maka itu umur menambah kerugiannya. Orang yang umur 40 tahun kada banyak ibadah dari kejahatannya, maka orang itu menyediakan dirinya agar masuk neraka. Fahadhihi nasihatu wal mau'izah kafiyatun li ahli dunya. Maka nasihat yang satu ini, papadah yang satu ini sangat cukup bagi orang-orang yang umpat bakal cipung urusan dunia. Berdagang kah apakah? Apabila umur 40 ini mengatakan hadis ini. Ya waladi ay anakku fi'lun nasihati sahlun wa su'abatu fi qabuliha wal amali biha. Hai anakku, menasihati orang itu seperti khotib menasihati orang di atas mimbar, nyaman aja nang ngalihnya menerima nasihat lawan manggawinya. Ya itakullah misalnya hatibnya hari Jumat, tapi inya sorong makanan riba, inya sorong makanan riswah, nang masuk ke parutnya itu hasil daripada sogok lapar. Padahal yang membaca itakullah, jadi nang berat itu menerima nasihat, apalagi nang menerima nasihatnya orang penyari kah, bas silin itu menyindirun aja, awas kena anda tampar silin itu, coba. Nang berat menerima nasihat, nang lebih berat lagi memakai lawan nasihat tadi.
Baratus kali sudah dalail, Quran, dalail, baratus kali udah. Hingga tipi siang malam. Lianna tu'man nasihati fi fami 'abidil hawa murrun. Karena rasa nasihat yang ada di muntung orang yang menyembah nafsunya sangat pahit sekali. Nasihat itu didengar oleh telinga orang yang katujuan nafsu, maka nasihat itu dianggapnya pahit. Dianggapnya suara kata-kata sumbang, dianggapnya menyindir, dianggapnya ghibah mengumpat. Karena memang hatinya sudah rusak. Jadi kita kada sembarang lagi begini mengeluarkan suara. Lamun wates korengnya bebanget baik berdiam. Wal manhiyatu mahmubatun 'ala al-'umum. Bermula segala yang dilarang oleh Allah dicinta kasihi atas orang awam. Orang tak awam kada alim katuju benar mengerjakan yang dilarang Tuhan. Judi mulai kelas di bawah, tengah, atas judi ini. Paham kan? Pendapatan judi itu dibagi-bagi. Lamun judi tadi bagi lawan tuan guru. Ampih tuan guru membuya judi. Karena sidin sudah makan, sudah dicapanya lawan hasil judi. Apalagi 3 miliar sebulannya hasil judi. Dimapa lagi anak menutup, dimapa anak menangati. Narkoba sudahnya korupsi waktu ya ke jam 8 ditugaskan mengajar di sekolahan sekalinya pukul 9 hanya mulai buliknya pukul 12 pukul 10 bulik sudah setiap hari arba sarwanan gurunya jadi muridnya bulikan. Korupsi waktu ngalunya itu. Khususan inda man yabdulu himmatahu fi talabi ilmil wasam. Teristimewa bagi seseorang yang menghabiskan akan himmahnya untuk menuntut ilmu yang bakal mendapat pangkat. Lamu orang kan menuntut ilmu, apabila dapat bapangkat kena. Orang ini mendengar nasihat kada katuju benar. Parasanya nasihat itu menyindir lawannya. Parasanya tuan guru itu menteror lawannya. Wal fadli orang yang menuntut nama sahibul fadil, alimul fadil, Syekhul Fadil. Apabila nama itu yang dituntutnya menuntut ilmu itu niatnya sudah dipadahi menyari kilo memadahi memusuhi. Wal maharah gaji mahar itu kan ya Allah. Jadi menuntut ilmu dapat gaji dipadahi oleh orang tua dimusuhinya orang tua tadi. Liktisabil izzi wa syarafid dunyawi karena mencari kemuliaan dan dunia. Ya annahu innama yaqsidu bi tahsil ilm mujarrad al-ilmi dun al-amal lahu. Karena ia menuntut dengan ilmu tadi tujuannya semata-mata alim, bukan tujuannya memakai. Kan kita ilmu sudah kalau dibacakan ya kalau mulai seminggu 2 kali, seminggu 3 kali sampai seminggu sekali
amalannya kurang supaya diamalkan Quran, dalail, istighfar, itu apa sekalian tawassul, sekalian apa lagi itu dia tawassul, doa mendoa ada kalau selesai anak. Nah, nang ini amalannya, nang ini ilmunya. Sekarang ilmu seminggu sekali aja. Amalannya ini nang limbah maghrib nang ini, Mbak Isya nang ini, subuh nang ini, tang malam nang ini. Tapi manusia lamun menuntut ilmunya aja kada mau bau wiridnya ini. Nah itu yang berat. Itu yang berat. Lamun di kiau mulai maghrib pakai kisah Nur Muhammad sampai ke subuh bah. Tahan semalaman. Bari suruh baca Quran 2 baris saja dan baca Quran sudah ngantuk. Liyun saba ilahil ilmu supaya orang menyebut dirinya alim guru. Wa yuqalu fulanun alimun fadilun. Si fulan itu tahu kan mah alim, kurangnya fadil, lebih pada yang lain. Fahadi aqidatun fasidah, maka mengaku diri alim, mengaku diri mempunyai keistimewaan, itu adalah i'tiqad yang sesat. Sebab i'tiqad yang jujur, nang alim hanya Allah, nang labih hanya Allah. Manusia semuanyaan makhluk kekurangan, semuanyaan makhluk jahil, itu nang bujur. Ada di merasa dirinya alim, merasa dirinya labih, lalu terpingkuti sifat Allah. Itu menjadi pengarasan manata. Kada sedikit orang minta ini kada sedikit. Ya nang tuha-tuha tu melajari, nang tuha-tuha tu melajari, nang hati-hatinya mana. Jangan bakawal si anu kena nyawa terjangkit kena bujuran tak. Kalau pina merasa alim, merasa ibadat, merasa macam-macam bujuran tak. Baik menyerongnya udah. Menjangkit benar sifat perasaan itu. Fahadi aqidatun fasidah wa hadal qadru wa nihatu madhabil falasifah. Nah, inilah maksud daripada madhab ahli filsafat. Ahli filsafat itu kan bukan ahli sunnah wal jamaah. Wal'iyadu billah, kita berlindung dengan Allah daripada falasifah itu. Idh ghayatuhum tahsinul ilum bidun iltifatin ilal amal. Karena penghabisannya ahli falsafat itu mau menuntut ilmu kasih tukang nari, tak tinggal masalah amaliyah. Walam ya'lamu anna al-ilma yakun alaihim hujjatan balighatan. Dan mereka kada sadar bahwa ilmu yang ada di otak mereka itu menjadi siksa akan mereka itu. Wahum fi ghaflatin an qauli Rasulullah. Mereka lupa dari sabda Nabi, inna asyaddan nasi 'adzaban yaumal qiyamati 'alimun lam yanfa'hu Allah bi'ilmi. Sesungguhnya seberat-berat manusia disiksa pada hari kiamat yaitu seorang ulama yang tidak mengamalkan ilmunya. Warawal Imam Ahmad wal Baihaqi an Mansur ibn Zadan qala balagana anna al-'alima idza lam yantafi' bi ilmihi تصيح أهل النار من نتن ريحه ويقولون له ماذا كنت تفعل يا خبيث فقد آذيتنا بنتن ريحك أما يكفيك ما نحن فيه من الأذى والشر ويقول لهم كنت عالما فلم أنتبع بعلمي. Riwayat Imam Ahmad Baihaqi dari Mansur bin Zadan berkata ia, sampai kabar hadis ini kepada kami bahwa setiap guru agama apabila tidak ia mengamalkan ilmunya, niscaya berteriaklah orang neraka karena bau gosok badannya si orang alim itu. Ini orang alim kalau mengamalkan ilmunya masuk neraka. Orang di neraka itu kuriakan baunya awak yang ini. Padahal kalau di dunia alim sekalinya masuk neraka, kenapa kada makai juga? Jadi yang penting itu amaliyahnya, ya ke Quran tak membacanya, ya ke sudah membaca tadi paham, pulang mas, ya ke dalail tadi baca, mbak dibaca tak pulang dihadiahkan, kayak umma kayak abah.
Kayak keguruan. Nang dibaca-baca tadi, baca doa arwahnya dihadiahkan arwah abal guru. Manfaat karena itu. Ujar ahli neraka lawan ulama ini. Napa pian gawe hai orang yang jahat kana bau, maka sampean menyakiti ulun dengan baunya pian. Kada cukup kan engkau sesuatu yang kami padanya daripada sakit dan kejat. Kami ini sudah sakit banget di neraka. Ikam pulang masuk kamari membawa bau nang bosok ini. Napaan? Jawabnya orang alim tadi. Nang jadi aku masuk neraka bau pada ikam. Lantaran aku ni alim tapi kada ma'amalaka. وحكي أن بعض أكابر أصحاب الجنيد رأوا في نعومه بعد وفاته فقال ما فعل الله بك. Dihikayatkan bahwa sebahagian daripada pemuka-pemuka muridnya Junaid al-Baghdadi melihat ia akan Junaid al-Baghdadi di dalam guring sesudah wafat Junaid al-Baghdadi, maka katalah murid, hai guruku Junaid al-Baghdadi, pian diapai Tuhan? Ujar Junaid, tohat tilka isyarat, hilang semua yang aku isyarat-isyaratkan. Wa ghabat tilkal ibarat, hilang samunyaan yang aku pander. Wa faniyat tilkal ilum, hancur semua ilmu. Wa nafidat tilkal rusum, habis tulisan-tulisan itu hancur. Wa ma nafa'ana, tidak ada yang bermanfaat illa raka'atun, kecuali sedikit rakaat kunna narfa'uha fi jawfil, yang kami mengerjakannya di tengah malam. Jadi ilmu pada perlu banyak, yang penting gawinya. Ini orang ilmunya sedikit tapi tengah malam sembahyang 2 rakaat, manfaat 6 sembahyang itu daripada nang siang seharian majat. Dasar gawinya juga. Maka apabila kita adalah alim lalu ba'ama, waktu kita ini haur banyak. Karena tapi kalau terima tamu lagi haur, sudah ada gawian jam ini jam ini nang kasih itu kamar itu kalau dasar kada ada bisa gawian reno sak denon itu. Mun orang ada gawian semuanya habis musalah atau faktor habis tafakkur nazar musyahadah muraqabah, ada semuanya gawian orang. Mun kita ini banyak mahaur lawan orang nang banyak gawian itu nang jadi tepautnya. Kunna narqaha fi jawfil lail, yang kami kerjakan akan dia di tengah malam. Sembahyang tengah malam ini apa tengah malam? Nah, pegawaian tengah malam. Ayyuhal walad yanbaghi alla takuna mukhlisan min amal khaliyan min ahwal wa ma'ani syarifatil 'aliyah wa 'alam yaqinan anna al-ilma min radhi la yaqutu bi yadika ila yawm al-qiyamah wa yattadihu laka hadha bi-dharbi mithal. Anakku, sugianya bahwa jangan engkau itu kosong dari amal-amal soleh dan sunyi daripada sifat-sifat yang baik dan sifat-sifat yang mulia yang tinggi. Ketahui olehmu dengan yakin bahwa ilmu semata-matanya tidak bisa membantu engkau hari kiamat. Supaya jelas bagi engkau perkataanku ini, aku ulangkan misalnya. Ara'aita, coba ikan pikir. Lau anna rajulan yuhsinul harba, ada seorang laki-laki bisa berperang, bainama huwa yasir fil mafazah, antara ia berjalan-jalan di padang perang, wa ma'ahu asyaratu suyufin hindiyatin, dan ia membawa 10 pedang bikinan India, wa qasiyun besi, wa sihamun panah, fi ghaitil jaudah nang bagus, waqad taqallada biha, dan sesungguhnya diikatnya di awaknya pakas tadi. Izfajahu asadun azim, tiba-tiba bakajutan datang kepadanya macan nang besar.
hal terbangun hadil asliha bijuradiha min syarril asasyan. Apakah bisa membantu dari dirinya oleh senjata yang di awaknya? Tadi semata-mata senjata aja ada dipakai. Senjatanya banyak di awak. Datanglah Pak Macan, gerakan aja jangan dipakai, senjatanya jangan dipakai. Bisa membantu, mesti ambil senjatanya, tungkihakan ke Macan. Itu artinya dalilnya kalau anak selamat itu amalakan. Ini misal benar aja nih. Anta ala yakinin tam di anha la tughni anu syai'an hatta yastamilaha bima qasara minha. Engkau yakin sempurna bahwa pakakasnya tadi kada menolong apaninya daripada kejahatan si Macan, kecuali inya gunakan bima qasara minha. Fakadari kalau anna syakhsan ilma mi'ata alfi faidatin ma alfi mas'alatin wa lam ya'mal bi wahidatin fa anta ta'lamu anna hadzal ilma la yufiduhu faidatan ma. Seperti demikian bahwasanya seseorang mengetahui ia kan 100.000 masalah, tapi sebuting-buting kalau diamalkannya, maka engkau yakin bahwa ilmunya yang 1000 itu adalah tidak membantu sebuting pun akan dirinya, karena kalian pakai. Wal nadrib laka misalan akhara. Kami mengulahkan bagi engkau misal yang kedua. Fanaqulu law anna syakhsan bihi maradun wa dha'fun min al-haraz wa as-safra wa 'alima 'ilman laysa ma'ahu syakkun an shifa'ahu fi tanawul as-sakanjabin walakinahu lam yatanawalhu. Misal kedua, jikalau seseorang di badannya ada penyakit dan lemah karena panas, wasafra baheraan, dan ia tahu bahwa tidak ada sertanya ragu-ragu bahwa sembuh penyakitnya adalah memakan obat syakanjabin. Itu syakanjabin nama obat. Tetapi ini ada bisi syakanjabin, tapi kalau dimakannya malah baik penyakitnya. Si panas awaknya lawan beheraan malah baik. Obatnya ada tapi kada mau dimakan, sama kayak itu. Ilmunya ada tapi kada makan. Ini sudah tahu aja nih apabila sudah umur Tuhan dunia yang kayak ini, jangan tambah banyak perkawanan lagi, jangan tambah banyak orang lagi. Kenapa? Kada memakai. Walakinnahu lam yatanawalhu, tapi ini juga kada mau. Fahadzal ilmu laysa binafi'in fi shifa wa la daf'in lidah hatta ya'mala bihi. Maka ilmu itu kalau kada dipakai tidak ada gunanya untuk kesembuhan. Lau kilta alfai ratli khamrin lam takun. Lau kilta alfai ratli khamrin lam takun litasira nishwanan idza lam tashrabi. Lau kilta, jikalau engkau menakar alfai ratli khamrin 2000 kati arak, lam takun litasira niswanan, tidak menjadikan engkau hilang ingatan. Lamun kada dikinum mbahna menuang meneraja 2000 kati araknya dituang, tapi kada dikinum-kinum maulah naok. Nangka itu juga 2000 ilmu sabuting-buting kada dipakai kada dahalakan. Nang kebanyakannya kita ini ilmunya banyak, tapi bau wiridnya pengoler. Ada juga yang sebutin pulang mana, bau wirid rajin, ilmu di lapasnya rugi juga.